Oho, a si ga ukrpio svak čast. Omazao sam ga danas. Kako ne? Ovo se baš lijepo da i vidjeti. Je. Nije vidio. Vidiš kako si to lijepo napravio. Boja, sviđa mi se boja i on. Tako sklopljen. Sve to ima svoje. Jela kako ono ide? Po ovo mislim. Vidiš na što mislim. Kako se to opciguje? Refundira. Kako rekao pa? Lučko, buj dobar. Žućan? Žućan, se zajebao. Mali je. Talenat. Bezobrazan. Talenat da bude bezobrazan. Bezobrazni talenat. Bezobrazni talenat. Ej, idem ja sad po crije pa ti dođi sutra. Važi, kad bude završio. Eto. Doviđenja.